Yes, my people. Imani bahezegire cyane. I'm Starboy the Sheep, Mr. Recorder, Mr. Meat, Mr. Kimararungu, Love in Town, Ubeshi, Life Story, umukozi wo munzu. I like to support everybody in our country. Don't forget. Visama aka mesh cyane bivanye n'ibigano bica kuri Star TV. Ndabakunda cyane, ndagukunda bamaze kora subscribe kuri Star TV, ukurikirana ibiganiro ko bukeko bwije utaravye izina. I love you too if you love me. If you don't, I don't care. Azimana nkunda cyane and then support my job. I like it. So uko biri kose kandi akuzanire bimwe mu bintu rero bishushe. Industry yaryoshe, industry imeze fresh, industry imeze kuba numva bitisa. Inyuma ya show yabaye kuri Gera Plaza. Show iraza kuba reka kunanga mvuga ati inyuma y'ikiganiro DJ Paul yakoze, reka nongere nsubira imbere inyuma y'amakosa dramati yakoze, aza kuyasabira imbabazi, amaze kuyasabira imbabazi nuko ayasabira imbabazi Big Fizzo hari amajambo yavuze kuri amajambo amwe dramati yashikirije avuga kubijanye n'aba diaspora ko bakora 24 ubuzima bwaho bugoye ubuzima bwaho ari bisanga. Inyuma ya dramati Big Fizzo aza postinga post zitandukanye kuri status agerageza kwerekana yuko dramati yakoze ikosa, ariko Big Fizzo aravuga ati byashitendanyerera ibisanzwe ivyo bibaho. Inyuma rero yo post ya Big Fizzo uwo bita DJ Paulin agenda kuri rezo sociaux nguwo arasimbiye kuri rezo sociaux aravuga byinshi kuri Big Fires, aravuga ku basani bamwe ngo batamesa byinshi bitandukanye, aho ngira ndagusomere cyane ndakubwire ano majambo novuga yuko ariko aratrendinga in town muri no mwatwo turavugana amakuru atarakoza ibirenge hasi. Bimeze gute rero? DJ Paulin arakora ikiganiro aravuga byinshi bitandukanye, aracishamo na Big Fires kandi abibutse ko Big Fires nimwe mu bantu umuvuze bantu b'Imana. Big Fizzo ntahirana kuko n'umugabo avuga ati cyende umugabo uzanye iki inye nanjye nzana iki. Nuko DJ Paulin arakora ikiganiro ndetse cy'umwanya munini aragerageza kuvuga amajambo nawe natari meza biracika iyo ushavuye uravyumva. Muri Gera Plaza Big Fizzo aravuga ati ntago Paulin ari umurundi n'umudimu, nta muzungu umurundi abaho n'umudimu. Turaza kugaruka rero kuri ayo majambo, niho narindi muri Gera Plaza tuza kugaruka neza kuri ayo majambo. Inyuma rero ayo majambo haravuze byinshi bitandukanye. Of course uno munsi uwo bita Bface on the floor, all the way from Kayanza, Kayanza representer, umuntu arapura neza ariwe Bface on the floor, nawe yavuze ati bana siniganwe ijambo no. Inyuma rero ivyo yavuze before yazi muri Gera Plaza uwo bita DJ Paulin nawe yaravuze ati utereye ikibuye mu bibwa byinshi igikuze ikiboroze bana ucu vyumva watereye ibuye ikiboroze urumva nicyo kiba cyafashwe n'iryo buye ubuteye. Urumva ko bagiye barakoresha amajambo atandukanye umudimu byinshi. So Bface on the nawe yavuze ati hey jewe ndafise ikintu nshaka gushikiriza ku bintu Big Fizzo yavuze kuri DJ Paulin. Tugende yavuze kuri DJ Paulin aravuga kuri Big Fizzo ndetse na Sabina Bernash. Ndafise icyo nshaka gushikiriza ku bintu Big Fizzo yavuze kuri DJ Paulin. Kubisanzwe Fizzo yarakosheje kumwita umudimu. Reka nababwire yuko umudimu mu Kirundi canke kubatabizi umudimu ni Kirundi ariko n'umunyamwema, bisigura yuko DJ Paulin yiswe umunyamwema na Big Fires gikundiro better than then. So n'ayandi majambo atandukanye washikirije kuri DJ Paulin. N'umurundi afise umuvyeyi w'umurundi, nawe abari umurundi afise ibimuranga by'umurundi na champagne na bidondo tunaishi nao vizuri sana, kandi atani Kirundi bazi uretse DJ Paulin azi guca n'imigani. Rero nkuko tububaha nk'umuririmbyi akurira benshi muri uno muziki wacu, nashaka ndagusabe mu cubahiro cawe nka mukuru wanje, kandi nemera nta racisme twifuza muri entertainment. Nimba twifuza iterambere ry'umuziki wacu, wibuke ko ufise umwana afise urukoba nk'ugwa Paulin. Agerageje kumwibutsa Big Fizzo ko yarakurazi ko yavyariye mu gihugu cy'Ubufaransa, afise umwana w'umumetise w'umwigeme ndetse anakuze wanashima gushika no munsi. Yavuze ati nawe narafise umwana
ameze nka DJ Paulin niko yagerageje kumubwira Bface on the floor abibwira Big Farious ejo babimututse nawe nk'umuvyeyi wiwe ntiworyoherwa rero ufate akanya usabe imbabazi kuko kunyerera ko umwana w'umuntu vyamyeho of course ariko no gusaba imbabazi iyo wakosheje isi bibi nka kujya wakewe Dramati ya majambo yabwira Dramati Big Farious yakosheje agasaba imbabazi nka mutoyi wawe kandi akabikora nanje nka mutoyi wawe ndabigusavye utange akarorero keza kuri batoyi bawe ejo nibakosha bumve ko gusaba imbabazi ari bisanzwe kandi bitanga amahoro of course hama ngaruke gato kuri DJ Paulin nawe Bface nta by'umunwa ngaruke kuri DJ Paulin nawe nimba hari umusani yakunukiye na majambo DJ Paulin yagiye arakoresha ariko hari abasani banuka like bambarafu arakoresha amajambo nyene razi ishavu riratuma uvuga byinshi bitandukanye ariko hariho ibintu tutaba dukwiye kuvuga n'igihe tuba dushavuye kubera ko si byose twokwerekana iyo dushavuye aho yaba dushavuye twakora ibyo tuba dushaka gukora mu gihe dushavuye tukwama twicaye raba rero umugurire agakarito k'amasabuni naga perfume aga parfum ikamake wama wabashigikiye mu by'umuziki raba ubashigikire no mu isuku uzoba ukoze igikorwa gikomeye ureke kubasesa kuri TV bisigura yuko yagerageje kumubwira Ahanura ati si byiza kujya kubandagaza ngo baranuka ni bamesa ibiki wewe rero nimba ubona ko banuka DJ Paulin Mr Mudimu nkoko Big FIZZO yabikwise sijeyo ndabikwise ndiko ndavuga donc nivyo Big FIZZO yavuze ucuvyumva tubagurira nyira gasabune ngira naho nibisiga bakoga bazosa nk'umudimu mugani wa Big FIZZO mugabo sije nabivuze ni Big Farious yabivuze ntago ari jewe okay acaragaruka kuri Sadbi nawe hama Sadbi na Belle nice Bface nta muntu ajya niko yimereye hama Sadbi na Belle nice narababwiye mureke guposta ibintu by'inkundo ku ma social media none raba birangiye muri ko muri doga musangiza imihara abafana banyu kandi abafana banyu bakeneye kubumva mwasohoye indirimbo mufise shows na interview nibindi apana kubarenza ugwamo rw'inkundo twebwe iyo baduhevye twebwe turarira nyene aho nyene bigahera iyo baduhevye urumva ntavyo ku ma social media ariko Sadbi na Belle nice cyo tubibona kuri social media mnji yagerageje kuvuga mwe mwibagiye ko urukundo rutagira indero abo dukurira inkofero muko baramutsa rurabafukamika muri public bisigura yuko yashitse kuvuga yuko urukundo rutagira indero abantu twubaha abakazi usanga bafukamiye abakunzi ba muri public nivyo yashatse kumubwira Bface on the floor mu ntunge mu mburane ko ntari umukonvoyeri nanje ndumuririmbyi sinari kugera ntatanze iciyumviro canje murakoze ku bakunzi b'umuziki wanje cyane cyane abakunzi ba kurapa get ready soon ndabasukamwo umuzigo mushasha muhezagirwe abana ahuye nabi mumbabarire kandi mwihangane one love iyo ni poste yandi ya Bface on the floor ariko hari urubuga rwitwa Linda Lacoste urubuga rwitwa Linda Lacoste abantu benshi tuzi ko ari urubuga rwa Sadbi je novuga ko urubuga rwa Sadbi kubera ko kenshi turamaze kurikirana ama poste aca kuri Linda Lacoste yaciye yandika ko muri commentaire tutibagiye uko bifata n'imvugo bakoresha mu kuvugisha president industry raryoshe reka ndakubwira ko jo iyo ndiko ndabona industry meze uko ari gihe nyene sometime numva nyene menga biratesa tu ariko ntibabishiremo inzigo yagerageje kumwibutsa Bface on the floor umunsi yavugira imbere nyene ico baramubwira ati manzi urindire mpeze like umuniga w'abajene nkuko yavuze ati n'umugenzi w'abajene agwatira umuniga w'abajene like novuga ibintu byazanye polemique mu gihugu Bface no wari kuvuga ntwifata kujya imbere nyene icubahiro Bface no wari kwambara inkofero Bface yego baratubwiye nyene tuvuge turi arez hari ibintu tari gukora hajya so urabona neza ko urubuga rwa Linda Lacoste je novuga ko ari Sadbi yavuze ati ntitwibagira ukuntu twifata n'imvugo dukoresha mu gihe turi imbere nyene icubahiro so urumva ko namwe mu majambo ariko araba ayanariya tubibutse ko ivyo bitabaye kuri
ugerageje kurana n'ubusi Benasi ko aravuga yuko umwana afise batamwibarukanye na Sadbi kandi batari mu rukundo muri no mwanya namwe majambo novuga nane ariko trendinga ni mu gihe ubwa mbere ivyashitse ni Shani Queen yagira sore ipi yibaza aravuga yuko atamwana afitaniye na Rori rujya mwana batamuvyaranye na Rori ahubwo afise undi muntu bamuvyaranye nivyo riko birashikanye ndetse no kuri Sadbi na Benasi bega niho bari vya bindi za nkina mico canke bimwe twita base biriko biraba kugira ashore gushira hanze igikorwa na Bifese kugira yandika no majambo ni mu gihe Bifese tumaze igihe tutariko turabona ibikorwa vyiwe bisigura yuko nawene avuze ati vuba ndabazanira igikorwa reka tuvuga ati wetensi turabana majambo aherera ariko ico no saba abaririmbye abarundi nindushiremo inzigo kwera ko no musi umwe yise umudimu wundi confirm Big FIZZO wundi aravuga ati asani ntimumesa like nkuko Bifese aravuga ati nimubona batamesa bagura amasabune mbona amajambo menshi yagiye aravuga atandukanye nuba kivugwa ariko nyene aracangamukisha industry ariko ntibabishiremo inzigo kubera ko no munsi tashobora kumva ngo Big FIZZO yatuse DJ Pole la fois passée baravuganye n'abari konza mbona Big FIZZO muri show ya DJ Pole barabona na harige twe twita mu bintu muka tutabizi ugasanga iki umutima mubi waheze nyene ugasanga nyene ibintu birarenganye Big FIZZO n'umuntu iyo ashatse kuvuga ikintu arakivuga kuko no muri Gera Plaza yaravuze ati jewe bari bambwiye ko nza kuririmba saa 5 baza kunura amasaa 5 guco none baje kunura saa 9 z'ijoro iki ndavuze tuse ibintu mwankoreye sivyo urumva n'umuntu haba ikintu arakivuga au public arahagarika kuririmba akabivuga. So my name is Starboy the Sheep, Mr. Recorder, Mr. Kimararungu, Ubeshi, Love in Town, Life Story, umukozi wo munzu, Lifty. I like to support everybody. I love you too if you love me. If you don't, I don't care. Kazi mimani nkunda and then support my job. I like it. So don't forget gukora subscribe kuri Star TV kugira ubandanye kubona makuru atandukanye cha ku mbuga zacu. Dufise Instagram ni Star TV, dufise TikTok ni Star TV, dufise YouTube ni Star TV. Izina nkoresha kuri Instagram ni Starboy the Sheep, kuri Instagram ndetse no kuri TikTok ndetse no kuri page Facebook nayo mazina. Imana ibahezagire cyane mwese ko muradukurikirana. Shigikira umuziki muri rusangi wo mu Burundi, dushigikirane muri gwa rukundo, dushigikira abaririmbyi bacu kugira ashore gutera imbere kwera ko dufise impano zitandukanye, dufise benshi yo gushigikira, nidushira amazina imbere ariko dushiriko gw'imbere byose bizoshoboka. Dusupportinge impano ziwacu, dusupportinge itunganye wacu kugira ribandanye kugira kure. Imana ibahezagire cyane. Thank you so much.